jorao belai kheno hambai media person no. Tini oro chini Pakhinagar Bujinagar ni chini EM sir, chini o para o Budini Debbarma ni srado khwna, aboni bagwi bo khwnaui kisa misa sahajyo kwrwng thangkha, aboni bagwi bono belai kheno hambai ma rwo. Omo hai kheno bo joto jaga no chubai tongma bagwi ba chini oro bo tini waisa phai chuba phaikha. O nukhungo khanani tei din bagwi bwswk jani chubakha, abo samya bai bini bekti bwkha. Aboni bagwi bono belai belai khe paiphlaiya hambai ma rwo. Tini ni oro chubakna bagwi tei din panda o chubakna bagwi. Bo khe omo hai khe salbrum brum da chubai tong? Boni yang je nukmani khe to o jaga simi ya. Ayang bini ayang amchai o bo joto amchai no bo chubama nuk tongo bono. Bini kalabari panda wngthok, chukya chukya wngthok, kwchwi kom wngthok, hamya chai wngthok, omo hai khe bo chubama mang ang bono nugo. Hai hinwi no bono ang tini kisa message rwma bai, bo tini oro phai chini o Moismara para o Goria kuchungo chini da Puni ni bumano Biswa songno nogo bo phai chubai kwrwng thangkha, aboni bagwi belai kheno bono ang paiphlaiya hambai ma yapharo.